Merci. C'est vrai, ça. Hein? C'est vrai, mais seulement pour que ça arrive, il faudrait que le monde arrête de chialer. Dans le monde chiale tout le temps. Mon genre par ci, mon genre par là, mon genre pour ci, mon genre pour ça, mon genre parce qu'ils n'ont pas ci, mon genre pour qu'ils n'ont pas ça. Le monde chante tellement pour tout, ils n'ont même pas le temps de s'apercevoir de ce qu'ils ont. Je vous dis une affaire, là. Si le monde n'arrête pas de chialer, ce qui va arriver, c'est que le monde ne connaîtra jamais le bonheur. Et le bonheur, t'es mieux de le connaître parce qu'il y a un vieux dicton qui le dit. Sans le bonheur, t'es pas heureux. Non, sans la nono de même, là, mais ça n'est pas en tout. Sans le bonheur, t'es pas heureux. Ça, ça veut dire que les gens, ils connaissent pas le bonheur. Est-ce que les gens connaissent le bonheur? Pas tout. Pas tout. Le bonheur, c'est sérieux. Mais faut pas capoter non plus. Là. Il y en a, quand ils voient le bonheur, ils virent fous. Là. Ah! Ah! J'ai vu le bonheur là-bas! Là, ça fait des crises. Ça, c'est des jaloux, ça. Ça, c'est grave, parce que si tu fais une crise quand le bonheur est chez le voisin, peut-être ça ne tentera pas de venir chez vous. Comprends-tu? Non, parce que le bonheur, il est pas fou, lui. Le bonheur va pas n'importe où, n'importe quand. Le bonheur va dans les maisons, parce que la maison est propre. Faut qu'il y ait du manger en masse dans le frigidaire. Faut pas qu'il y ait d'enfants. Puis s'il y a des enfants, faut pas qu'ils soient étonnants, parce que le bonheur haït le train. Le bonheur, je pourrais vous en parler pendant des heures et des heures et des heures, parce que ça, le bonheur, là... J'en ai entendu parler pendant des heures et des heures et des heures, moi, ça. Hey, moi, là, quand ma femme n'était pas morte, là, elle parlait du bonheur tout le temps. Ah, ouais. Elle n'arrêtait pas du matin au soir. Hey, le bonheur par-ci, puis le bonheur par-là, puis quand le bonheur par-ci, puis quand le bonheur par-là. Hey, le petit, il avait pas 3 ans, il capotait déjà, il courait partout dans la maison. Quand est-ce qu'il va venir, le bonheur? Quand est-ce qu'il va venir, le bonheur? J'ai dit, si ta femme pas, toi, tu vas te coucher de bonheur. Non, mais ma femme, elle avait connu le bonheur. Hein? Ouais. Ben, avant qu'on se marisse, là. Là, le bonheur restait pas loin de chez eux, dans une famille qui s'appelait la famille Alaise. Non, puis le bonheur, il aimait ça, restait là, là. Ah, oh, ouais. Il y avait 14 appartements, 2 servantes qui dérangeaient pas personne, tu comprends? Ah, il est resté là presque 40 ans. Ouais. En fait, il est parti de là, rien que quand M. Alaise est mort. Ah, ça a été toute une affaire. Les enfants de M. Alaise. M. Alaise n'était pas mort, là. Ses enfants étaient déjà dans la chambre à côté à chicaner pour savoir qui allait hériter de quoi. Et c'est ça que le bonheur a haï. Il a dit, ces écœurants-là ne me reverront plus jamais en face. Ils peuvent même pas attendre que le père soit mort. Ils vont payer pour, tu sais. Fait qu'il a flyé par la porte d'en arrière. Ils l'ont jamais revu. Il cherche encore aujourd'hui, hein? Ouais. En tout cas, moi, si le bonheur vient de mon bord, je ne retournerai pas chez Alaise. Ils l'ont eu assez longtemps. Non. S'il vient de mon bord, il va venir chez nous, OK? Parce que c'est vrai que j'en parle beaucoup, là. Mais on va te dire une affaire, là. Il n'est jamais venu chez nous, le bonheur, moi. Il y a des fois, quand même, on était presque sûr qu'il serait là. Hein? C'est comme quand on s'est mariés, ma femme puis moi. Oui, quand on s'est mariés, on était sûr, nous autres, que le bonheur viendrait faire un tour aux noces, tu sais. Et il ne s'est pas montré en face. Non, mais c'est parce qu'il a dû savoir que mon beau-frère serait là. Non, mais mon beau-frère porte toujours des batailles dans les noces, tu sais. Puis ça, le bonheur, il n'aime pas ça. Le bonheur, il haït la bataille. Puis après qu'on a été mariés, moi et ma femme, ben là, le bonheur, on l'attendait tous les soirs, tu sais. Barce-piatant, tu sais. Puis finalement, c'est le petit qui est arrivé, fait que... Non, mais je savais que le bonheur ne viendrait pas, là, parce que ma femme, après le petit, elle ne filait plus. Non. Tu sais, elle n'a jamais refilé après le petit. Ben, elle a filé un petit bout, là, mais elle a plutôt filé un mauvais coton, mettons. Tu sais, puis, un après-midi, elle est tombée malade d'urgence, puis là, j'ai dit, mon chien est mort. Le bonheur ne viendra jamais dans une maison où il y a une malade. Le bonheur haït la maladie. Fait que j'ai dit, faut que tu prennes du mieux, puis tout. Elle était tellement contraireuse, elle est morte à la place. Puis après, je savais bien que le bonheur ne viendrait pas. Le petit, il broyait tout le temps. Il s'ennuyait de sa mère, tu comprends? C'est que.
C'est pour ça que je vous dis, moi, si jamais elle voit le bonheur quelque part, là, je ne le retournerai pas chez Alaise, certain. Je vous garantis, moi, je vais l'amener direct chez nous parce que il serait temps, là, tu sais, parce que... Tu sais, en plus, le petit, il vient d'avoir 4 ans la semaine passée, hein, avec... Non, mais c'est énervant, tu sais, parce que... Je trouve que 4 ans, il serait temps, là, qu'il connaisse le bonheur, tu sais, parce que j'ai peur que s'il attend trop vieux, il va avoir de la misère à s'habituer, tu sais. Puis moi-même, j'aimerais ça que le bonheur vienne le plus vite possible, parce que depuis quelque temps, je commence à avoir des douleurs aux reins, des affaires de même, tu sais, puis je me plains pas, là. Je me plains pas. Je sais que le bonheur, il y a eu ça, le monde qui se plaigne. Mais quand ça fait trop mal, ça paraît parce que je deviens de mauvaise humeur, puis je bougonne, puis tu sais, il y a même des fois que... Hey, bonheur, c'est toi là-bas, là? Hey, bonheur, on va en aller à la maison, on va réveiller le petit, on va sortir des biscuits chauds, le fromage, puis on va t'attendre, OK? OK? Non, va-t'en pas, bonheur. Il faut que tu viennes absolument. Bonheur, il faut que tu viennes. Tu vas venir, hein? Dis-moi que tu vas venir. Bonheur, viens-t'en! Parce que moi, je m'en vais. Mesdames, messieurs, c'était...